Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal no Grupu Arautos do Evangelho lori ilhas na'in-feto vizita Universidade UNITAL. Família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho Grupu Arautos do Evangelho iha sidade Dili, kuarta kalan semana ne'e kontinua lori ilhas na'in-feto Oratóriu Imaculada Coração de Maria, ho na'in-feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi, Kristu Na'in Liurai, kontinua vizita família boot Universidade Oriental Timor Lorosa'e iha kampus UNITAL Becora, Dili. Koordenadór Grupu Arautos do Evangelho, Tomé de Deus, esplika, prezensa ilhas na'in-feto Oratóriu Imaculada Coração de Maria mai husi Portugal, vizita sarani sira iha kapitál Dili, ho nia regra sira ne'ebé sarani sira labele halo bainhira halo orasaun. Liuhusi ami-nia dosente ida ne'ebé bá halo estudus iha Portugal, bainhira nia halo estudus iha ne'ebá, nia hakarak an iha Asosiasaun Arautos do Evangelho. Hakarak an iha Asosiasaun Arautos do Evangelho, bainhira nia atu fila mai Timor atu halo nia peskiza iha ne'ebá, maka nia hetan konvite husi Asosiasaun Arautos do Evangelho atu hatete ba nia katak bele ka lae, ita-boot bá halo peskiza iha Timor, lori Oratóriu Imaculado Coração de Maria, bele bá vizita ita-boot nia rain, bele ka lae. Bainhira nia hatán ba iha Asosiasaun Arautos do Evangelho ida-ne'e, nia kontaktu uluk mai ami-nia prezidente Fundasaun Cristal, Magnífico Reitór, ho nia estrutura tomak, no iha kontaktu ne'e ami-nia prezidente hatán ba nia profesór ne'e katak ba Maromak buat hotu bele, mak ohin loron ami-nia doutór ne'e lori Oratóriu Imaculado Coração de Maria no na'in-feto do Rosário Fátima mai iha rai doben Timor-Leste, iha dia 27 de dezembro de 2023. Iha vizitasaun ida-ne'e, ninia regras nia bandu iha buat rua mak importante. Katak lori Oratóriu Imaculado Coração de Maria bá vizita família, bá vizita instituisaun, bá vizita komunidade sira, maibé labele simu rikusoin mundu nian, labele simu 5 sen ka 10 sen, ou labele tau kolekta 5 sen ka 10 sen iha oratóriu ninia oin. Iha fatin hanesan, Reitór Universidade Oriental Timor Lorosa'e hateten, vizita ilhas na'in-feto ne'e hanesan grasa ba knua UNITAL, hodi tulun liután prosesu aprendizajen iha universidade refere. UNITAL sente grasa boot ida mai iha universidade ida-ne'e tanba ilhas na'in-feto tolu kedas, ilhas Imaculada Conceição de Maria, Nossa Senhora de Fátima, Rosário de Fátima, Nossa Senhora de Peregrina husi Fatubesi, no mós Nai Kristu Liurai, ne'ebé mai vizita ami-nia knua UNITAL ida-ne'e. Ne'e hanesan grasa boot tebes mai ami, bainhira ha'u hetan karta ida ne'ebé normalmente doutór Agostinho sempre hakerek, ha'u hanoin ne'e iha ligasaun ho asuntus akadémikus nian. Bainhira ha'u vira bá, vira mai, ida-ne'e relasaun ho relijiaun, relasaun ho vizitasaun ilhas na'in-feto nian. Entretantu, ilhas na'in-feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria ho na'in-feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi, Kristu Na'in Liurai, sei estadia iha Universidade Oriental Timor Lorosa'e durante loron rua no kalan rua. Estrutura UNITAL, dosentes no estudantes kada fakuldade sei halo orasaun kada oras tuir oráriu ne'ebé universidade fó sai.